Sada ću da podijelim sama ovaj fenomenalni Felino Pro Titanium čistač felgi koji možete da poručite na njihovoj stranici ba.titanium.rs uz moj kod DEANBA za 10% popusta. Jednostavno samo nanesete na vašu felgu ovaj proizvod i on već počinje da djeluje, sad ćete to vidite. Počinje da se pretvara u ljubičastu pjenu iz razloga jer je vaša felga toliko zaprljana i on skida sve masnoće, sve prljašnje, već vidite tamo po diskovima, evo i ovdje po felgama već počinje da se stvara sve to. Fenomenalan jedan proizvod za vaše auto, ja čak i kliješta neka volim da napršćem iz razloga jer skida svu masnoću, brutalno kasnije izgleda. Ovo nanesete prije aktivne pjene i onda nanesete vodu, saperijete, po želji možete opet da nanesete na felge, iščetkate četkicama i za jedan, ajmo reći, završetak i to bi jednostavno bilo to. Sad ću da vam pokažem kako one izgledaju kad se saperu, pa da vidite čitav, što bi se reklo, finalni produkt. Svi obavezno poručite ovako nešto na njihovoj stranici. Ljubi vas, brat. Nakon nanešenja ovog Felino Pro Titanium čistač na felge, evo vidite sami kraj. I to je ta završnica, braćo, nakon korištenja Titanium proizvoda. Pogledajte samo koliko se felga sijaju i kliješta i gume. Stvarno, nevjerojatan posao su odradili ovi proizvodi. Sjaj se vratio na autu, brutalno je sve ispalo, ali da ga se sija više nego ikada, ja mislim.